Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ pơ bruă kơ tơlơi hrơi mông thŭn blan kơ lŏn čar. Yua anŭn lu mơnuih dŏ tơña lĕ, lĕ dŏ đing, dŏ čang rơmang kơ thŭn, dŏ čang kơ blan. Pơ kơ tơlơi hơdip ta, ñu thâo thâo čang mơ̆. Ñu dŏng či nao kơ tơlơi thŭn tha, ñu dŏng či nao kơ tơlơi abih tơlơi hơdip. Yua anŭn ñu yap tơlơi pơhiăp hăng tơlơi thŭn blan. Mơnuih tơlơi phiăn thâo đa tơgơ̆n thŭn blan. Samơ̆ kơ mông mơnit ñu ƀu thâo tơgơ̆n ta dơ̆ng ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi yet lĕ anai ruă ruê kơ hơdră arăng tơ mă bruă arăng anai mrô sa arăng kơñăm kiăng mă bruă hiư̆m ƀơi hăng tơlơi gêh gal leh jal leh tañ kiăng. Ƀu djơ̆ sa kơ ƀôn sang Dêga ôh. Wơ̆t kơ čar Mi mơsĕ mơ̆n anai, ñu kiăng hiư̆m krah djăp anih. Brơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua leh dơ̆ng hă ană hơdip lŏn ala anai kiăng hmâo tơlơi đăp nang rĭm čô mơnuih. Anŭn hơdră ñu iâu khua Mi tổng thống Donald Trump anai, ñu iâu tơlơi mơthưr lĕ abih bang rĭm čar khŏm hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆ng anŭn hlơi kơ tơlơi djă tơlơi phiăn tơlơi đảng cộng sản. Ñu xâm lược leh dơ̆ng ñu ƀu brơi dŏ hmâo quyền tơlơi hơdip kiă kriê mơnuih ƀôn sang ôh. Anŭn kơ mơi hmâo yet lĕ biă hmâo dua čô video ƀơi tlôn, rup ƀơi tlôn anai ƀing mơthưr kơ ñu iâu chuyên gia kơ phân tích lịch sử, ñu iâu kơ tơlơi thời gian. Anŭn lịch sử lĕ tơdah thời gian tañ, lịch sử ñu plih tañ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lịch sử ñu plih kơ thời gian. Anŭn yơh, ƀu djơ̆ ôh mông ñu plih kơ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn ñu thâo plih mông. Samơ̆ tơlơi phiăn ñu ƀu thâo, mông ñu ƀu thâo plih tơlơi phiăn ôh. Mông lĕ ñu dŏng či nao yơh. Pơ tơlơi phiăn thâo ñu plih mông. Tơlơi phiăn hrơi anai ta ngă hmâo anai, tơlơi phiăn ta anai, ta ngă plih lĕ, ta lĕ 2 mông, ƀôdah 3 mông thâo ta plih. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai abih bang ayŏng adơi met wa. Brơi tar ƀar lŏn ala, brơi ta thâo hơdip ră anai. Hơget ta jing ngă. Yua dah ta hơdip lŏn ala, ƀu djơ̆ dah hơdip biă mă ôh. Hơdip čang jai đôč. Yua ta thâo lĕ hơdip čang jai, ta thâo lĕ bruă kơ ta ngă hiư̆m ƀơi ta pơkra ră anai. Anŭn kâo ƀuh hrơi tơm brơi blan tơm dih, lu bruă kâo pơtlôn dih, ta ƀuh ană tring ƀôn sang Dêga ta. Dŏ čang. Čang yang hrơi kiăng tañ tlam. Čang thŭn kiăng tañ truh tañ abih. Čang mlam kiăng tañ truh dah. Kơnơ̆ng ta thâo ta čang. Samơ̆ mơnit mông ñu thâo čang ta ôh, ñu dŏng či nao yơh. Thŭn ta, leh dơ̆ng klĭ kliăng ta, ñu thâo tơgơ̆n ta ôh. Anŭn mơi hmâo sa video, brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ kơ tơlơi tlaih čun. Dua čô pô kơ djă trôm thưr bruă Yuan pia chuyên gia hăng tơlơi mơdĕč, hăng tơlơi pơhiăp, hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video ƀơi tlôn mơ̆n. Nguyễn Trọng Tuấn thay mặt Songe, ngày hôm nay chúng tôi rất là hân hạnh và được giới thiệu cùng quý vị một vị khách mời đáng quý và trong một ngày rất là đặc biệt. Và thưa tất cả quý vị, thời gian không chờ đợi và lịch sử cũng chịu thua thời gian. Có nghĩa là nếu mà thời gian chạy thì lịch sử cũng thay đổi. Đất trời còn thay đổi, huống chi xã hội loài người. Và không làm gì có cái trò bịp bợm gọi là muôn năm ở trần gian này. Hôm nay là ngày thứ 307 của nhiệm kỳ 2 Tổng thống Donald Trump. Chương trình Songe TV vui mừng đón tiếp thị trưởng Westminster, anh Charlie Chí, với tường thuật về bản tin mới nhất vừa diễn ra ở cộng đồng chúng ta tại thủ đô người Việt tị nạn. Dạ, xin mời anh Chí ạ. Anh có thể cho khán thính giả biết là ngày hôm nay anh bận rộn đến như thế nào và câu chuyện gì xảy ra tại California, thưa anh? Dạ vâng, cảm ơn. Lời đầu chúng tôi xin được kính chào anh Nguyễn Trường Tuấn cũng như là xin được kính chào quý khán thính giả của cái kênh Songe. Và đúng như là anh Nguyễn Trường Tuấn mới thưa với quý vị, ở bên này giờ Cali bây giờ là 1 giờ. Và anh có hỏi là ngày hôm nay, thưa với quý vị, sáng sớm ngày hôm nay chúng tôi đã có một cái cuộc phỏng vấn với lại các em ở trong đoàn hướng đạo. Cho nên chúng tôi đã đến trong cái đoàn hướng đạo và các em rất đông đảo, và tôi phải nói rằng các em còn trẻ nhưng mà các em đặt những cái câu hỏi rất là xúc tích, và chúng tôi đã có cơ hội để mà thưa chuyện cũng như là trình bày cho các em câu chuyện với lại các quý vị phụ huynh cũng có mặt rất đông đảo. Và sau đó thì tôi lại có một cái cuộc tham dự để mà vinh danh Tổng thống Donald Trump cũng như là gọi là trình bày cái bức tượng mà một số các quý vị ở đây đã thực hiện để mà gọi là đưa ra ngoài cái tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Thưa với quý vị, thì cái sự hiện diện cũng rất đông đảo. Anh Tuấn mới nói đúng như vậy. Đây là một cái tin nóng hổi, nóng hổi, nóng hổi là bởi vì chúng tôi Dạ vâng, thưa quý vị sẽ thấy đây là những hình ảnh mới nhất, có lẽ chụp cách đây khoảng nửa tiếng hay 1 tiếng gì đó. Và Tuấn có thể nói một cách rõ ràng là như thế này. Tội nghiệp anh Charlie Chí lắm. Công việc của anh, Tuấn đã có mấy ngày ở cùng với anh ở trên California vừa rồi và thấy rằng là anh bận rộn, có thể nói là anh chạy hết cuộc họp này đến cuộc họp nọ, nghĩa là từ lúc sáng sớm cho đến tối mịt. Tuấn không biết rằng là thời giờ đâu mà còn dành cho gia đình nữa. Thế nhưng mà qua đó đó thì chúng ta sẽ thấy là cái sự nhiệt tình và cái tinh thần làm việc của anh Charlie. Và ngày hôm nay đó thì là cộng đồng người Việt của chúng ta hình như là giới thiệu một bức tượng về Tổng thống Trump, không biết có đúng hay không thưa anh? Dạ vâng, đúng như vậy, thưa với anh, là bức tượng rất là cao. Nếu mà tôi đứng đó là mới chỉ có là cái bức tượng đó cộng với lại cái chân đó thì là tôi đứng mới chỉ có tới nách của ông mà thôi. Cho nên cái bức tượng đó rất lớn và nặng đến nỗi là chúng ta có một cái cuộc mà caravan đó, có nghĩa là họ đã bắt đầu từ tòa thị chính của thành phố Westminster mà đi vòng của cái khu vực Little Sài Gòn rồi trở lại cái tượng đài. Nhưng mà từ ở ngoài đường của tượng đài không đưa vào được trong tượng đài là bởi vì quá nặng, tới 3.000 pound lận. Cho nên là không đưa vào trong đó được. Và hôm nay trong buổi lễ thì quý vị nhìn thấy rằng là có một cái tấm phong là của hình của Tổng thống Donald Trump, nhưng mà phía bên ngoài đó là một cái bức tượng rất là lớn và rất là nặng, rất là trân quý. Dạ. Dạ vâng. Thưa anh thì anh có thể cho biết là thứ nhất là ai là cái người mà tạc ra bức tượng đó, chúng ta cần phải vinh danh, bởi vì làm một bức tượng mà nặng đến cả 3.000 ký thì tôi nghĩ là đây là một công trình rất là lớn, một cái thành quả mà không phải là một cá nhân có thể làm được mà phải tốn rất nhiều thời gian. Thưa anh, nhóm nào hoặc là vị nghệ sĩ nào mà làm được cái chuyện này thưa anh? Dạ vâng, một bức tượng này được tạc từ ở bên Việt Nam và đưa từ bên Việt Nam qua bên này, chứ không phải là được tạc bên này nữa. Cho nên công phu, rất là công phu, thưa quý vị. Tôi có tới cái dịp để mà tới đó để mà gọi là tham quan và nhìn thấy được cái bức tượng của Tổng thống Donald Trump. Và tôi biết được cái người mà gọi là đã thực hiện cái việc này. Dĩ nhiên là không phải là một người nghệ sĩ gọi là nghệ thuật được tác cái bức tượng này đâu. Nhưng mà người này là người đã thực hiện và Ok. Bơni ayŏng adơi met wa, ai plơi pla ta hmư̆ laih kơ tơlơi yơh lĕ ră anai lĕ, hmâo ƀing kơpul đảng Cộng hòa laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭ pơyơr đĭ kơ tơlơi rup trah kơ Tổng thống Donald Trump. Yua dah lĕ abih bang kơ tơlơi hơdră Tổng thống Donald Trump lĕ ñu mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ găl mơnuih. Anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh laih ră anai lĕ tui rơm ta hlâo anŭn lu ta lĕ ta bruă ta ƀuh kơ tơlơi khua Mi Tổng thống Donald Trump lu arăng hil pơmă nhất như kơ đảng Cộng sản. Ñu hil pơmă hơdră Tổng thống Donald Trump ñu ngă. Yua dah hơdră Tổng thống Donald Trump lĕ ñu mơdah laih dơ̆ng ñu ră ruai mơthưr amăng tơlơi phiăn laih dơ̆ng hăng tơlơi găl. Ñu hiăp hăng tơlơi pă samơ̆ arăng hmư̆ pơđing sơgah đôč arăng lĕ ñu mơnuih mơgao, Yuan pia kiêu ngạo. Samơ̆ tơ ñu hiăp anŭn lĕ wơ̆t ñu hiăp ñu kơnang hăng tơlơi găl laih dơ̆ng ñu hmâo Ơi Adai. Yua anŭn lu mơnuih laih hiư̆m pă lĕ khua Mi Tổng thống Trump ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh trục xuất lu mơnuih. Samơ̆ khua Mi lĕ ñu trục xuất mơnuih ƀing mơnuih soh. Laih ƀing anŭn dơ̆ng ƀing di cư quá thời hạn ñu khŏm trục xuất. Yua kơ lĕ ƀing anŭn dŏ ƀu thâo ƀu djơ̆ mă bruă kơ ƀôn sang ôh, ñu gă mă bruă kơ tian hlung kơ ñu pơđôč. Yua anŭn čar Mi lĕ ñu ƀu kiăng ôh. Khă dah ih dŏ čar anai čar adih, bruă hơget ih nao, ih nao, yua kơ tơlơi krŭ, ih khŏm hơdip amăng tơlơi krŭ. Hiư̆m pă tơlơi hơdip tơlơi krŭ, hơdip amăng tơlơi krŭ, ih khŏm tui duah pô tlah kơđi. Anai lu mơnuih, ană Yuan, wơ̆t ană Jrai, wơ̆t Đê Bơhnar, mơsĕ mơ̆n, dŏ pơ Mi dih. Kơnơ̆ng nao thâo kinh tế kơ ñu pô đôč. Anŭn 50 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn, đa 80 thŭn laih. Samơ̆ tăp năng đa rơngiă hĭ drơi pô. Bruă ƀu thâo jing, yua kơ ƀu jing ñu ƀu hmâo gum gôp, ƀu hmâo tui ĕp anai dih anŭn bah đôč lĕ kơ tơlơi krŭ. Yua anŭn hơdră tổng thống Donald Trump anai ñu mă bruă hiư̆m pă, lŏn čar ƀơi, ñu rai ñu či glaĭ lŏn čar anŭn. Samơ̆ hlâo ñu glaĭ hiư̆m pă, mơ̆ng pă brơi ñu kơbiă ñu glaĭ, kơbiă mơ̆ng kơ ñu pô. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ mơi tơlơi čun ƀiă ră anai lĕ ƀing čar Mi hơnai tŭm kơ đảng Cộng hòa hơnai lĕ arăng ủng hộ mă khua Mi tổng thống Donald Trump ñu ngă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Anŭn hơnai lĕ jing ñu yap tổng thống Trump sẽ chấm dứt lệnh ñu yua bảo vệ trục xuất tạm thời. Yua tơlơi hơdră arăng hmâo črông sai glaĭ kơ bruă. Tơm ƀing anŭn hơdră čang čai anai. Ƀu hmâo trục xuất ôh, hiư̆m pă ñu ruah. Tơm ƀing ƀu hmâo ñu yap danh sách đen ƀu hmâo tơlơi krŭ. Lĕ ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ƀing anŭn ñu trục xuất yơh. Pơ ƀing mơnuih grăp thŭn grăp blan tơ ur ƀing anŭn. Ñu či tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang. Yuan kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu. Yuan pia tiếp tay, bật đèn xanh brơi kra. Tơdah cộng sản ƀu ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu brơi kơ tơlơi găl. Kơ mơnuih ƀôn sang Cộng hòa với Cộng sản. Ñu đuaĭ đaŏ. Hăm pit. Ñu pơkơdơ̆ng yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơi tơlơi čun tơ anŭn bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm ƀôn sang khăp ƀing mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ krăp rơmông Jrai New Free. Bơni abih bang.